Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque hamutuk ho Servisu Edukasaun Munisípiu, kinta ne'e, koloka profesór bolsa kandidatu hamutuk na'in 110 ba ensinu báziku sentrál 18 iha munisípiu Viqueque. Iha serimónia kolokasaun profesór ba EBC sira-ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque, Francisco CSDG Soares, husu profesór bolsa kandidatu sira labele hanoin halai fila, tanba Ministériu Edukasaun koloka ona ba kada eskola sira hodi hanorin estudante sira. Sira ne'ebé hanesan bolsa kandidatu husi Ministériu Edukasaun haruka mai ema 110, ne'ebé mak mai iha faze ne'ebé dahitu nian. Loos ka? Ne'ebé iha 110 pessoas ne'e, ami simu i ha'u espera dehan katak na'in hira bele ajuda se halo kmanek ita-nia edukasaun munisípiu Viqueque. Tanba ha'u fiar ita-boot sira mai ho kapasidade no enerjia foun. Ne'ebé ha'u espera dehan labele orsida to'o tiha dalan klaran, balu halai fila, balu halai rigona. Ne'ebé ha'u fiar dehan katak ita-boot sira mai ne'e hetan ona kapasitasaun, iha ona formasaun natoon para ita-boot sira bele enfrenta situasaun ne'ebé de'it, iha área ne'ebé de'it. Tan ne'e maka ha'u hanoin ita-boot sira preparadu atu hakat ba ida nu'udar profesores ou manorin-na'in sira permanente ne'e. Mezmu iha bolsa kandidatu ne'e, ita-boot sira iha faze ida estájiu, tipu de estájiu, tipu de seidauk be permanente, tan ne'e maka na'in hira haruka mai ne'e atu aumenta ita-boot sira-nia esperiénsia iha área, liuliu área edukasaun iha nivel nasionál, la'ós de'it Viqueque. Tan ne'e ha'u fiar dehan katak ita-boot sira são ema kapasidade ho enerjia foun, ho inisiativa di'ak, nune'e mós tanba ita-boot sira la'ós ona SPG. SPG be buat ketinggalan zaman ida. Ne'ebé ketinggalan zaman, ha'u dehan ha'u-nia superiór sorin ne'e, superman sorin, ha'u-nia diretór sorin ne'e, sira-ne'e kan background SPG, sekolah lisensiadu ona, preparadu ona, iha kapasidade bele dehan katak tuir modernu, tuir tempu ne'ebé mak la'o daudaun ne'e. Ema sira ne'ebé preparadu atu hakat mai hanorin iha, liuliu hanorin ita-nia oan sira ba hasoru situasaun ida ne'ebé maka modernu ona. Nune'e atu dehan katak munisípiu Viqueque ita prontu atu kolabora i prontu atu apoiu ho parte Ministériu Edukasaun liuhusi ninia divizaun territoriál sira, inklui mós ho manorin-na'in sira ne'ebé maka mai atu hanorin ita-nia oan sira iha Viqueque ne'e. Nune'e atu aproveita de'it tempu, ha'u atu dehan de'it katak antes ha'u atu taka ha'u-nia mensajen ne'e, ha'u atu dehan de'it nune'e. Ha'u husu na'in hira mai serví ita-nia estadu ida-ne'e, lalika lori buat intereses oioin tama mai iha laran. Ita lakohi lori arte marsiais tama iha munisípiu. Ita lakohi kór partidu tama mai iha ita-nia eskola sira. Ita lakohi buat sira ne'ebé maka lori ita-nia oan sira. Ita hamate ona jerasaun ida be ema bolu fini furak, fini di'ak ba futuru Estadu Timor, la'ós de'it munisípiu Viqueque, Estadu Timor. Iha fatin hanesan, Diretór Edukasaun Munisípiu Viqueque, António Pinto da Silva haktuir, profesór bolsa kandidatu koloka mai Munisípiu Viqueque, totál hamutuk na'in 110, ne'ebé sei koloka ba EBC 18, bazeia ba despaxu Ministériu Edukasaun nian katak profesór sira-ne'e sei la muda tun sa'e. Haree uluk lai ita-boot sira-nia kondisaun, tanba despaxu Ministra Sua Exelénsia mai katak BK ne'e labele muda tun muda sa'e, ne'e kompeténsia Ministério da Educação. Ita-boot sira dirijente munisipál ne'e mai atu garantia administrativa de'it. Ita-boot sira rona didi'ak. Ha'u rona telefone, ha'u simu telefone barak, ko'alia buat sira-ne'e, ha'u hatán hanesan ne'e. La iha tan negósiu sa'e, la iha tanba despaxu mai tiha ona. Ami la ko'alia buat ida. Ida-ne'e. Segundu, ita-boot sira-nia servisu ne'ebé maka bá ne'ebá, bá iha be eskola sira-ne'e, orsida diretór sira-ne'e, ha'u sei bolu sira ida-idak hamriik para atensaun ba BK. Tanba Sua Exelénsia ninian be rekomendasaun mai iha munisípiu ne'e katak kuidadu BK ne'e hanesan manu-tolun. Ne'e signifika luan la halimar. Tanba sá, tanba sá mak ko'alia ida-ne'e, tinan reunida rua. Ita ko'alia eleva kualidade. Loos ka lae? Produtu Timor-Leste maka ita-boot sira, komunidade, inan-aman, estudante, hein kualidade ita-boot sira lori ba sira. Loos ka lae? Entaun, atu garante ida-ne'e Sua Exelénsia ko'alia, fatuk ida labele monu ba iha uma leten. Loos to? Tuir dalan karik ajuda, labele boot. Tanba ne'e maka Sua Exelénsia nia prezensa ohin mai ne'e, ho diretór sira-ne'e, para ita-boot sira-ne'e ami kuidadu. Tanba despaxu ne'e mai ko'alia kedas ida-ne'e, entaun ami mós tenke labele rebaixa, labele aumenta, mas ami ko'alia tuir buat ne'ebé maka realidade. Tuir dadus, profesór hirak-ne'e lokaliza ba EBC iha postu administrativu lima, kompostu hosi Viqueque Vila hamutuk na'in 32, Lacluta na'in 12, Osu na'in 31, Uatulari na'in 24, no Uatucarbau na'in 11. Iha serimónia kolokasaun profesór ba EBC 18 ne'e, partisipa husi diretór eskola, funsionáriu edukasaun munisípiu Viqueque, no profesór kolokasaun hamutuk na'in 110.